Yeho in Jatilui. Let's go. Air terjun yang tersembunyi di balik hutan di desa Jatilui. Tabanan, sangat indah sekali. Bali itu disebut Yehu. Dan untuk mencapainya, gue harus berjalan melewati jalur. Andy, you gotta trek through this jungle just to get there. Setapak yang panjangnya kayak, dan it's like a hidden gem in the middle of nowhere. 250 meter. Astaga, the best waterfall. Wow. Maaf kami tidak turun alias gak kuat naik dan turun. Udah pasti sangat indah, mau tahu silakan datang dan nikmati. Sekian dan terima kasih. See you next time. Daily Vlog. Bule Balian alias Bule KW.